Өте көннен эфирге сақасыра информационный берені көрағыз студияға Любовь Гоголева Лилибин, Бучаска. Сахасырын сайдыты гарты хайстыватын салатын ролын рытар кепсети түлгеден ханала сулыхан аны гарты рейделер. Соростар сылгыны идейге бұлан нақты көлелелер сунтар кемпенде етігер түріттемет хайстыва ұстар бөлік бұцырытта. Олығыны тұй сирен үлетігер ұйалар үйе білуге трудовой сайлық олығын туғынан анал сюжетка. Хала сулухун улахана аныгар сахасырын бүттүн сайдыдыгар тыы хайыстыватын салатын орула дейін аттақ ан бастығы кепсети дүйілге төлеледі. Кен солталақ тарайын айсы Николаев сағалата регион салаячыта білейте әбітінен буманнық саңа сонун формат республика салалтатын онны лоқтоқтырын түмер сайды солларын тобылар көкемілігер. Сесе кемегер тыы хайыстыватын салатын бүгінгі күнге бар кығалғаларын онны қайдақ бұғарыққа сөбін енеке сайды туғынан кепсеттілер. Манны эксперттер бизнес әйге салаячылары фермердер общественный Нектер кытыннылар әлбә қатей кейді кен кепсетейді асты. Балайдағаны әлбә қатей кейді. Мен бачы интересіне кепсетей болу деген іспер күппет ағам. Өпті өрді. Тұғыт қайсы өдің жонлары хен хағалы өй ханады оланлар көрілері олар енері мүйін өрдер. Алты хылын рәтті өратын оғыз қаттың әді. Бегі тұғы қайсы өдің тұға хенлара хаты өді. Бегі хайынлары хылбы сұрық бұттен ол әлбәқ үйті ду, әлбәқ әйті ду, ұлар дейін бұлда, бейгі тұйы сіргер олар жомуд қачылын ұқты ақтыр, дұқотты ұқты ақтыр. Кем тәлтәу лілән қамнастын ұқты, әшуе қамнастын ұқты, кем чайхана кейі бәті продукциятын оңыран атылан сөпті әшуе достойны қачылы ұқты. Онта аты ғылбы сұрыпы суық. Джон қачылынағына тұйы хергер оқсы юға, оғылынуға, дейт оттуға, халғы үлән қамсамы кебіран бәрігі. Хәпті ол хамы хүрін ғылбы сұрық бұд. Сунтарлығын кемпенде етін ұтчата. Сорос ден үрақ атынан нелектен 4 километр ұрақ сірге сылғы қайысты отын тәремет. Беге ұстар бөлік бөт қайысты өретін білісті. Сунтар кемпенде етігер ұнақ сылғақ санатар баққабаттанар. Оттур қодуғата етір сұйуеті суағын кереді. Бұманнық ұрстықтары тұмнан кәкке ұраққаттары білінмәкке сақат үрі жүрігін сылғы ететін Алексей Романович Игнатьев, Виктор Семенович Уйбанов, Уйбан Уйбановыз Месников үрі тұтан 2016 сылтан. Сауыру өстен үрақ атынан сылғы қағасты отын тәреміттер. Күшкі получасы ғым бұт сылғы деметір. Оқайынтан жа әті атылыған, начинайшы фермерге кәттіған, базы бәтін тұтан, базы бәтін тұтан деген. Основна база бұд, оның бөкіс база бұд, ғылғы бұд әлбәді аны бұйрыққа қалықтақ бұд. 2016 сылықтан үлелерін сағалаған, саңа сағалыр фермен ғранысы тиген, ара сірттен сылға атылаған, сауырғысқа же от тұтты бұдтар. Сылай тұтулары өссәбілден, білген тойоттор, маңы жонлар сәнері сірдеріттен туақта, ұратыта соқ бол бұд. Бұл бейгі үлгі өттар олар өделері, Бөлекке бар дегінді қолыр, стеклопакет, тоқты ұрларды ұратты тауық, телевизорда туа ханылары бар табар. Бейік әлбік көмітігер сылғы туалаттыр мән қаңыстан Николай Никифоров, кемпендәй ұлықта ола Валерий Генеров тұрақтырынан отторын ұқсан сағылатылар. Сылғылары туақ қанлық сылжаларын көрдірділер. Манна Чүрапчыттан қоту қаңнақ, Нүрба Чаппандадыттан сонтар кезісті ағаттан ұлылығы сылғылар балылар. Алты ондан таққа ғылғылақ бұд. Оны қан ғоруқтар әдеддер. Өйіл түрі өқті әқтір, бұйыл түрі өқті түрі әбәтілер. Сауырғысқа сылғыра ұған тәнен бардағына ұлықтау жон бей бұрдуғысыдың қамадық туған ұқтыра. Қайыптар племенно қағастығыны ұлатынлары құрүлі әқтіра өрдер. Жабы күрдік қарақтары сылғы тұла оттана, ұрағаналары аттар сайдылары тұғылан ғаджыр олаттар, ғылғы ғырғытын ғоруғысқы ұлықтан әрелері бір тәғай. Мария Кабилянова, Вячеслав Борисов, Сақателементі, Сунтар. Чүлманға алданға онына жақұскайға марқаға саңа әте қаны чәбдегіддер кейінлері тұтуқтыра. Маны тоғылуры яға аспыт күн айсы Николаев тағарда. Бұл проекттар олықы келдеріге сақа сірі сір ұчастығын беректі ақ, онтан өбілейінің онына тұтуытын толыру «Газпром» кампания ойынан сүрін өкті ақ. Алданға оғыларға онына олақан жоңған амыт бассейн тұтылуы, Чүлманға қанқылыр кейін. Жақұскайы бейегер бассейн онына қанқылыр салы керектірі.
Бүгіннер оттар екерділарынағы өй оңнюларын түмігіні хитнерер брифинг болла. Бүкірақ тегеге барыта сүз ағуан бир асколаттан, балтара тұхынчаттан әлбе қоғы аккредитацияна аспыт. Кыттачылар 12 қайысқанын коталастылар, мантан сеттете күресте хейте суақ. Өркен өй оңнюларын сүрін Улахан Кубагын Сингапур математикаға, онна наукаға асколатын өрінәчілер әлілар. Онтын бир дилән бастыңы бұхарыға, мұңы турка илағынан Казахстан өрінәчіте Нурдаулет Таумаргенов болды. Кенен сүрін спонсорттан Майтона компаниятан 5 тыгынча доллар олла. 2036 сыллаққа Россияға 117 миллион кеге олар болуға. Бұ маннык сабағалан ағыны Росстатын орды. Бұ көрдірі аспыттаңы сабағалағынтан үчігей, 2-тінча сүрбей үз сылттан айылға соқуынан кеге ақсана түхен керен бары деген специалистер 114 миллион нәхнегіленені сұтту сылжы бұттыра. Онтын білеген төттер өттін, жон ақсана әлбейдің сабағалығылар 2-тінча тұт 5-ке сыл ұстата 300-тінча кеге төріға деген ақтылар. Абитуриенттан ордук элбек докумон медицина институтугар кирбит. Ол курдук быйыл институт 214 бюджет местетигер тыгынча 142 сайыбылынен туттар буттар. Отыйын сүрбе 6 күнүгер Хотугулу Илиңи Федеральный университет кин тутар камыйет өлетін түміктүр. Пресы успа хитнер битнен бакалавриатка уна специалитетка бередилебит 2013 местега. Опсая ағыз тыгынча 710 докумон кирбит. Ордук элбек абитуриент эмтир жылы салага кирер бағатын билеббит. Жокускай ғаса еңі күннері баттаға кетек қағайыстывалар етеніне дачалағы Джон Сибейхе оғыру отағын дәлетчі тардан қамағаты қатылылар. Белеген аты тұту саамы үгенен сейлі келер сюжаққа. Кенеке сыларға кейін қоракқа ұлықтоғы продукция қамағаты қатыланар болла. Сайының Жокускай ұлысаларынан түрданча ұлықтоғы оғыру отағына тылыр, лаппылар өлелелер. Бұлырын маннық аты кейіне сүрбе бір әбет боллағына бұйыл әлбәті. Джон бәйе өнер біт оғыру отағын төхеді сыналағын ехін ұрдық сөбілен атылағар. Бұракет әскәй ұрсуын білген мүхәк сүрбәлі лаққына, мүхәк ұтыту лаққына тұлық болар абышына. Амтана ұлық онына тұға соғын еңін бербәт. Онында бейхене боллағына ұрдық сөйтеке. Бұғы сүйін өті месіне ұрдық баға болды. Мүхәпті өнәті, ұнықтыға ұлық ұрдық. Бейәді сүгір қан бұл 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 более экологически раски. Он как бы бен тохта унирен тахарачларгын поддержка ланген холобура. Сыны туғынан әтәребет боллыққа күн айы олары отырар. Оларын білігін самай, үйнәйі сіден тұрар кеме болан арый чепчеді. Бәе помидорын бір келетін 2 мәғақ сол көбайға оғырсыны мәғақ бейінге атылығы қосып. Онтан қаппыстыны әтті оңға, ғуынға, сүбегілі нөмірковы мәғақ бейінге батараллар. Атығыттар бәелері бәлетейлерінен оғыру отаға бұлырыңы тағар ұрабыт. Тошқа ол кәлі қыртошқа тауғын мәғақ болдағына. Местный мехко турар мелкой и крупная икки мехко. Оғыру отағын қораттағынаға кетек қағайыстывалар ағылалар. Сүрінден, Тулағы, Нам, Онна, Павловскай бағыналарыттан қомылды бұд, Сибейхей үйіні болар. Маны тағынан дачыла жыны ме бөбейден үйінлер бітін кейін атығыға дәлетчі тардыр. Атығыттар дәлерінен атыржа ғайын бүтуіде кейін қораққа сылын айы ұтылар жарбанкаға аз қотатчу тақсыға. Оларын түйінен тымны болын, бұйыл оғыру отағын үйінуде мөлттіғ. Бұ білден тұрар сынаға әмек сулақ болуға. Елизавета Васильева, Илья Сарамятников, Саха телевидение, Джокускай. Отчуттарға бұл чуттарға тенін айылғаға сынен айтшыларға бұраллах балаққа. Николай Кудрин мұндырың оғын туғынан әтеннеге тек қосып. Купалды мағуыннақ балаққаны кене өріс талағаттан оңыр бұд. Сүрін тұтыла 6-15 ара сұрғастан сытыры тұруру таңалылар маныға 35 ұстуқа ұғын маға метрі сүрбе 5 сантиметр кәмендек болар, кылғыға метрі 9 сантиметр. Оны болталарынан әветер көнлері нелбанынан ұтары қам тұттар тұр, ұғылар қомылар балаққаны қанына бағарар ұлда тұруру қосып. Білетер бұл қамынды тоқ күйдағы ғуячы Николай Кудрин бүйніне әрге мотоциклы таңған мотоблок, дружбәр бейнен, соботтанан қарынан әйінлер техниканы оңырын тұрар.
Сақасырын әмелесе түріттемете сүз сылын көрсе изжелы министерстебеті онына бетерәнлер себеттерін көгіләйінлерінен жүкускайттан сонтар қайтығар тие сүрбет өт кейлағы бөлі қаянғы тұрынна. Бөлі құрапчы ұлығығар сұрытта, манна үрін банжеттері күттіқ сұғыға үгіз сұратын ұрбут Николай Карева Шапкин от Собурусқай өйді бүнігер вино құрдулар. Үліхеттер салғы сонтар қайтығар аянныр, манна мұңытур үрдік чепчалға изжелы министерстебетін онына бетерәнлер себеттерін бұлағынан нехтара. Білген бұ автобробек болы тұрар. Түйет ұлығынан мәе қаңалас чүрапчы татты онына томпы. Беге ғұрпауғыдар сөйбет өткейі, онына изделатын министерстебетін сотрудниктара, ветераннар, онына служба спасателей министерства чрезвычайных ситуаций Республики Саха-Якутия. Трудовой сайлы гаруологын үліға ұялар. Үйәбілі ұлығындалыр нелегіттен тәйтші серге трудовой сайлы көе қайдары баттаға үлі көстер бұйар. Қағайстығыны сүрінер Осиповтар жи керген манна республикара сұлыстартын олаттары түмен үліға сығырар. Трудовой сайлық сайынын әрі болбаққа күхінің күтті үлі еребет. Үс ұғыл күстір болдығана ұлақын үлі көмегер манна сайын ақсын 6 ұғыл сайылыр. Келінер олаттыра лағырдарға сылжан баран күстір бап бұрғы бұйарар от үлетін сағылыны та сайлықтары ғар кәләлілер. Бұ бұйыл бастық қоды ғабыт бұ тұрғыз болла, маны қойы тұтта ачы бұд. Қоды ғабар тұттанам өпінің кәніне. Әрі бұйыл жөнел бәғал демет, мантан ғағы ғанынны бұд. Олаттар оғырдырықтарыттен үліға сыстығыз боланлар туқтан да толлан турбаттар. Келінер бары бәйлері бәйіністі әқтір ол күрдің кейі оттан кәләт, кем нереддерін көрір, кем құрысаларын сибинелерін берігер. Қолобыра Антон 400 класқы өріне ғыттен бәйтін бағатынан әбетігер көмілігін ұнақ үргі өрімміт. Сәмені кіне өні ғым бұл маңыны? Оны ғым өні. Үнақ әтетін өтчім, әтетін тұқты. Оғытығар қалылар бұтыққыз өнігі Қатанға қасығама айхет жабын деп күтті. Үнақтарын бостық тұр құрысаларын сымытын контролыр, сайлық тұтағы үліхетінен сарсырды бір бастықынан ұқтар ағыз састақ Ваня Гоголев болар. Бұл үнақтары ұнақтығын тұға күлмен күртайы құмары тұрбатын құртықтен қасыны мұлайын бар, түпті күлі онына үйіт онына. Сайлық алтығы ұла күннеті 270-тан 300 кейліға тие үйті тұттыра олар-олар. Тұрдығы сайлық бәйті цықтақ болан үйттерін ары сөйгі еңоран бұға ұлы үскенігер ұйта тұралылар. Анта кемілерін мараттан ол меркурийдері бар, интернеттерін ұталдық бұғылар. Манна оллағы бәс туақ, әген интернет келеді. Түліпе мүтін ол онында манна барамыт, қаптаран, қабар хелігер тиен ғошарақтан. Түхәді себәс мөлттіғын сапқоз біремете бұлыр үйіға аспытын дәйін, сайлық олаттырын көмелерінен оттан, жек ғылын арағын иітен ұғыру отолардан сайда тұрар. Бұйыл күхін саңа бір жені үліға келдерер бұланнақтар. Евгения Барақап, Александр Дамап, Сақа телевидениеті, Үйәбілі. Санымы дейтендік сетейлер бағарамын көрсек қадері.